Herkese merhabalar arkadaşlar. Örgü Diyarı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu iki rengimle çok güzel, çok şık, kolay bir model anlatımı yapacağım. İp olarak şöyle bebe yünü kullanıyorum arkadaşlar. Dilediğiniz markayı tercih edebilirsiniz. Tığ olarak da şu şekilde 2 milim tığ kullanacağım. Şimdi hemen yapım aşamalarına geçiyorum. Şöyle renkli olan ipimle başlıyorum. Zincir çekeceğim arkadaşlar. Yapacağınız işin büyüklüğünde zincir çekerek başlayabilirsiniz. Ölçü olarak zincirinizi değil, zincirin üstündeki sırayı ölçerseniz çok daha düzgün bir iş elde etmiş olursunuz. Çünkü zincirimiz çekme falan yapabilir. Bakın şöyle. Evet, benim için bu kadar zincir yeterli olacak arkadaşlar. Bakın burada şimdi ne yapıyorum? Tığma ipimi aldım. 1, 2, 3, 4 tane atladım 5. zincirimden. 4'ten de yapabilirsiniz isterseniz. Trabzanınızın uzunluğuna göre onu değiştirebilirsiniz. İkili bir trabzan yaptım. Tığma ipimi aldım. Hemen bir yanındaki trabzanıma zincirimden tekrar bir trabzan daha. Tığma ipimi alıyorum. 2, 2. Tekrar tığma ipimi aldım. Sıra sonuna kadar trabzan yaparak ilk sıramı bu şekilde tamamlayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi eğer ölçü almak istiyorsanız, atıyorum bebek battaniyesi yapacaksanız, trabzanınızı yaptıktan sonra 1 metre ölçerek ayarlayabilirsiniz. Bakın bu şekilde sıra sonuna kadar trabzanlarımı ben şimdi hemen tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın trabzanlarımı tamamladım. 3 model üzerinden anlatım yapacağım. Toplamda 33 tane trabzan yaptım ben. Dediğim gibi siz istediğiniz ölçüde uzatabilirsiniz. 3 tane zincir çektim arkadaşlar. Modelimi çevirdim. Tığma ipimi alıyorum. Bakın şu zincirlerim ilk trabzanımın üzerindeki trabzan olarak görünecek. Hemen ikinciden tığımı geçirdim. İkili bir trabzan yaptım bu şekilde. Tekrar tığma ipimi aldım. Bir trabzan daha yaptım. Zincirimle birlikte toplamda 3 trabzanım oluyor. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığma ipimi alıyorum. Buradan sayıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. trabzanımın tepesinden tığımı geçirdim. İkili bir trabzan yaptım. Tekrar 1, 2, 3 zincir çektim. Tığma ipimi aldım. Bakın aynı noktadan tığımı geçirdim ve ikili bir trabzan daha yaptım bu şekilde. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bakın şöyle tığma ipimi alıyorum. Sayıyorum buradan. 1, 2, 3, 4.'ye tığımı geçirdim. İkili bir trabzan. Tekrar tığma ipimi aldım. 2 ve 3. Bakın bu şekilde 3 tane trabzan yaptım. Şimdi yine 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığma ipimi alıyorum. 1, 2, 3, 4.'ye tığımı geçirdim. İkili trabzan. 1, 2, 3 zincir. Tekrar tığma ipimi alıyorum. Aynı yerden ikili bir trabzan daha yaptım. Bakın şöyle yine 3 zincir çekip tığma ipimi aldım. 1, 2, 3, 4.'ye bir yuva oluşturuyorum arkadaşlar. Bir de böyle 3 tane trabzan yapıyorum bu şekilde. Sıra sonuna kadar ilk sıram bu şekilde ilerleyecek.
Bakın sıramın sonuna geldim. Tığma ipimi aldım. Yine 4. trabzanımın üzerinden ikili trabzan. Şimdi yine kenardaki 3 tane yan yana kenar trabzanlarımı yapıyorum. Dilerseniz kenardaki trabzan sayınızı değiştirebilirsiniz. Son trabzanımı da alttaki zincirimin üzerine yapıyorum. Bu şekilde 1, 2, 3 tane zincir çektim ve modelimi çevirdim. Tığma ipimi aldım. Yine bu kenardaki 3 trabzanımı aynı şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle. Şimdi burada modelimi kuracağım. Hiç zincir çekmeden tığma ipimi alıyorum. Bakın şurada bir V oluşturmuştuk. Şu baştaki trabzanımın arkasından tığımı şu şekilde geçiriyorum. İpimi alıyorum ve bir miktar uzatıyorum. Tekrar tığma ipimi alıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bakın bu şekilde 6 tane tığımı, ilmeklerimi topladım. Burada ikişer ikişer kapatıyorum arkadaşlar. Tığma ipimi aldım. Bakın her seferinde 2 ilmeğimi kapatıyorum. Tunus tekniği gibi düşünebiliriz bu kısmı. 3, 4, 5 ve son ikisi 6. 2 ilmeğim kaldı. Bunu da şu şekilde kapattım. Şöyle modelimi bu tarafa doğru yatırdım. Tığma ipimi aldım. Şu ortada 3 zincir çektiğim kısımdan tığımı geçirdim. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım bu kısma. Bir zincir çektim. Tığma ipimi aldım. Yine devam ediyorum. 1, 2, 3. Bakın aynı boşluğumun içine 3 tane daha trabzan yaptım. Şu ortada bir tane zincir çektim. 3, 3, 6 trabzanım oldu. Şimdi burada yine hiçbir şey yapmadan tığma ipimi alıyorum. Bu kez şuradaki trabzanımın arkasından tığımı geçirip ipimi şöyle uzattım. Yine burada 6 tane ilmeğimi toplayacağım. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bakın bu şekilde yine 6 ilmeğimi tığıma topladım. Ve yine aynı şekilde tığımı ipime alıyorum. İkişer ikişer kapatıyorum. 4, 5 ve son 2, 6. Son 2 ilmeğimi de bu şekilde kapattım. Ve bakın şöyle modelim oluşmuş oldu. Hiç zincir çekmeden tığma ipimi alıyorum. Şu ortadaki 3 trabzanımın üzerine yine aynı şekilde 3 tane trabzanımı yapıyorum arkadaşlar. Bakın 3 trabzanımı yaptım. Şimdi burada yine hiç zincir çekmeden tığma ipimi alıp yine buradaki gibi şu ilk trabzanımın arkasından tığımı geçiriyorum ve ilmeklerimi topluyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bakın bu şekilde yine 6 ilmeğimi topladım. Aynı şekilde ikişer ikişer kapatıyorum arkadaşlar. Son 2 ilmeğimi de kapattım. Şöyle bu kısmı yatırıyorum. Ortaya geldim. Tığma ipimi alıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Pardon, trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Arada tığma ipimi aldım. Ve yine 1, 2,
3 trabzanımı yaptım. Şimdi tekrar tığıma ipimi alıp bunun yine şuradaki trabzanın arkasından geçerek hemen karşı kanadını yapıyorum. Sıramı sonuna kadar bu şekilde ilerleteceğim arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Ben şimdi hemen bu kısmı tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın sıramı tamamladım. Sona kadar aynı şekilde ilerledim. Şimdi burada ikinci rengimi alacağım. Beyaz renkli ipimi alıyorum. Bakın şöyle şu ilmeğimin içinden geçtim. Ve burada 1, 2, 3 tane zincir çektim. Modelimi çevirdim. Şöyle tığma ipimi alıyorum. Hemen ikinci trabzanımın tepesinden tığımı geçirdim. İpimin ucunu da arada gizliyorum, bakın burada. 1, hemen üçüncü trabzanımın tepesine de şöyle trabzanımı yaptım. Yine kenarda 3 tane trabzanımı yapmış oldum. Şöyle ipimin ucunu da burada kesiyorum arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Tığma ipimi aldım. Bakın şu ortada bir zincir çektiğimiz kısım vardı. Oradan tığımı geçirdim. Yine buraya ikili trabzanımı yaptım. Tekrar arada 1, 2, 3 zincir. Tekrar tığma ipimi alıp aynı noktadan tığımı geçiriyorum. Yine ikili trabzanımı yaptım. Yine yuva oluşturacağım arkadaşlar. Şu ikinci sırada yaptığım gibi ortada 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığma ipimi alıyorum. Şu 3 trabzanım vardı. İlkinin üzerinden geçtim. 1, ikinciye 2 ve 3. trabzanıma da 3 tane trabzanımı yaptım bu şekilde. Tekrar 1, 2, 3 zincir. Tığma ipimi alıyorum. Bakın şu boşluğuma yine yuvamı oluşturacağım. Bu sıramda sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Tekrar burada 1, 2, 3 zincir ve yine şu ortadaki bakın 3 trabzanımın üzerine 3 tane trabzan yaparak sıramı sonuna kadar ilerleteceğim arkadaşlar. Bakın yine sıramın sonuna geldim. Şöyle 3 zincirimi çektikten sonra 3 tane kenardaki trabzanlarımı yapıyorum. Bir, 2, 3 zincir çekip modelimi çeviriyorum arkadaşlar. Bakın şöyle. Şimdi yine burada kenardaki 3 trabzanımı tamamlıyorum. Ve tığma ipimi alıyorum. Yine aynı alt sıradaki gibi şu ilk trabzanın arkasından tığımı geçiriyorum. İpimi uzatıyorum. Ve modelimi buraya kuruyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. Yine 6 tane tığıma topladım. İkişer ikişer kapatıyorum. Her seferinde 2 tane ilmeğimi geçiriyorum arkadaşlar. Son 2 ilmeğimi de bu şekilde kapattım. Bakın şöyle çevirdim. Ortada yine trabzanlarımı yapacağım. 1, 2, 3. Arada bir zincir. Tekrar 3 tane trabzan. 1, 2, 3. Şimdi yine bakın trabzanlarımı yaptım. Tığma ipimi alıyorum. Karşıdaki trabzanın yine arkasından tığımı geçirip buraya 6 tane ilmeğimi toparlayıp 3,
4, 5 ve 6. Şimdi kapatıyorum. Hiç zincir çekmeden tığma ipimi alıyorum. Yine ortadaki 3 trabzanımı aynı şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bundan sonra modelim kendini tekrar edecek, farklı bir işlemim yok. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyeceğim. Sonrasında renk değişikliği yapacağım. Şimdi ben daha öncesinde kamera arkasında daha büyük bir parçada denedim. Hemen sizlerle onu paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bakın benim daha öncesinde yaptığım parça bu şekilde. Dilerseniz renk seçeneklerini değiştirebilirsiniz. Her sırada farklı bir renk uygulayabilirsiniz. Bu modelde çok güzel bebek battaniyesi yapabilirsiniz, şal yapabilirsiniz, yine yelek yapımında kullanabilirsiniz. Çanta yapımında çok güzel olacağını düşünüyorum. Bakın arkası da bu şekilde, battaniye yaparsanız astarlama yapmadan da kullanabilirsiniz. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok şık duruyor ve gerçekten çok kolay. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.